shara shagu de chyam bra nga ai Hkristu hta tsawra ai Chyurung Wunpawng sha ni yawng, Shalom, ngwipyaw hkam ja nga myit ga ngu KBC website kaw nna shakram dat ga ai. October praw 10 ya ndai bat laman lu la ai KBC a shiga ni hpe sadang hpau yu na dan na re. Mungmau ginwang a 15 lang na mangai chyum sharin hpawng. Mungmau ginwang a 15 chyum sharin hpawng hpe October 6 kaw nna 11 laman Muse Buga Hkalup Hpung nawku jawng kaw galaw nga ai lam shiga na chye lu ai. Buga hpung 21 kaw nna hpung woi magam gun ni, hpungtau ni, la hpung, num hpung, ramma ni yawng marai 350 sa du shang lawm ma ai. Sharin hpawng ga baw gaw, galai shai ai magam bungli a matu, madu ra ai lam sharin ya rit, ngu ai re lam shiga na chye lu ai. Sharin shara ni gaw, langai, Rev. Doctor Hkalam Samson, KBC amu madu, lahkawng, Rev. Hkangma Brang Mai, Mungmau ginwang amu madu, masum, Sara Sumlut Brang San, mali, Sarama Kaba Hkangda Bawk Tawng, manga, kru, Sara Marip Brang Seng ni rai ma ai. Shana na lamang ni hta, buga hpung shagu na ramma ni a kahkrang ni, ma kaji ni a mahkawn kahkrang ni hte shang lawm ma ai. Praw 7 ya shani gaw, ginwang num hpa-awn, Sarama Hkawn Nu woi awn ai hte, buga shagu na num hpung ni a tsawm shayi shingjawng ai lam hpe galaw ma ai. Asak 30 ning npu pang hta, Jan Sumlut Bawk San, asak 30 kaw na 45 ning pang hta, Jan Galau Ging Wang, asak 45 kaw na 60 ning pang hta, Jan Hawng Ze ni nambat lu mat ma ai. Dai lamang hta, Miwa gumsan mungdan Shwe Li kaw shingjawng ai Miss Fashion laning hte laning nambat langai lu da ai, Muse mare na Wunpawng tsawm shayi masum mung, sa du hkrang shala n-gun jaw shang lawm ma ai. Mangai marang grai htu ai rai tim, Mungmau ginwang hpung masha ni grai myit rawt ai hte, grai mungga jawm sharin la ma ai hpe mu lu ai. Ndai mangai chyum sharin hpawng gaw, shaning shagu galaw ai ginwang a grai ahkyak ai hte, n-gun zinnum ai sharin hpawng re lam, ginwang ningbaw ningla ni kaw nna chye lu ai. MBC la ni a ja Jubili chyeju shakawn hpawng shiga. Myen mung Hkalup Hpung Ginjaw a la komiti hpaw ninghtan ai 50 ning hpring ja Jubili chyeju shakawn hpawng hpe, 2010 ning October 21 kaw na 25 ya laman, Myitkyina mare, Guys nawku jawng wang kaw galaw na lam shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe bat mi hta kalang nnan galai nna shapoi mat wa na ga ai. Mu mada ai lam ni hpe hpaji jaw let kyu hpyi myit dum ya marit. Yawng a ntsa Karai Wa kaw nna ngwipyaw simsa ai chyeju tut e rau rai nga mu ga. God bless you.